yazi bengekakulindeli basobuya ngo. Chisa nochisa yer. Khawule inobe kugcwele court. Ngobe kugcwele nyani. Ngobe kugcwele nyani. Kugcwele nyani. Ubaba la kangaye ba? Kangaye. Kaloku ubaba la ligqwetha nje. Kaloku bengekho. Bengamelwanga nguye ba? Yo. Aba bemelwe ngubaba la shem bezawuphuma kwangoko. Ubaba la kaloku uthetha kamnandi. Eshi. Into engxaki yakho nobaba lo kanti. Sentsho kaloku ubaba lo mhle so umuntu omhle uthetha kamnandi. Yo. Uyabo? Ngoku uhambe njani letromi yakho kuthiwa? Bamphose kwezimnyama izisele. Hayibo. Bamphose kwezimnyama? Kwezimnyama. Hey madoda. Kanti nasemapoliseni kunjalo? Kunjani? Ilendele no shedding. Lo shedding etheni ngoku? Kaloku uthi bamphose kwezimnyama izisele. Vele bamphose kwezimnyama izisele. Yo. Amapolisa ayafana nathi abane generator. Jeez. Generator for ntoni? Kaloku balayite umntana abantu bathi bamphose kwezimnyama izisele. Hayi kanene. No kunjani iseleni ezimnyama? Hayi ke ndiyazi zange ndayazisileni. Kaloku uthi bamphose kwezimnyama nje izisele. Vele bamphose kwezimnyama izisele. Xa ndithi bamphose kwezimnyama izisele bamgwebile, gwetyiwe. Ugwetyiwe. Gwetyiwe yo. So ugwetyiwe aphoswa kwezimnyama izisele. Hayi kodwa bathi bamgobele kwezimnyama. Kunjani kanti? Ndiphilile khonto kunjani? Hayi amen. Hayi ubaba lafuneka aqala tisha apha ku. Awuthi bamphose kwezimnyama.